Ay atmaten, awal yetthuddu, ibennu. Awal. Yezmer ad thuddeḍ bnadem s wawal. Yezmer ad tebnuḍ, ad tfortifiyeḍ, ad s-tefkeḍ lqewwa s wawal. Ma s-tiniḍ yiwen ur ttaggad, d aya. Ur ttaggad, ma txafx. D aya. Awal-agi s-yefk ṭṭaqa meɛnawiya. Awal yezzizdeg, yesluɣu. Awal yettawi-d ccwal, am akken d-yettawi talwit. Ṣafi, d acu d asexdem-ines, amek ay yettwasexdem, Allahu aɛlam. Acḥal n ccwal i yeḍran ssebba d awal. Wacḥal n talwit i d-yersen ssebba d awal. Awal i t-iferrun d awal, yeɛni ẓran timucuha ifellaḥen-nneɣ n zik, nniya-nni kan taqurant, s-yes i ɛacen a lxir a rrbeḥ. A lxir a rrbeḥ. Mi ass-agi di zzman nniḍen, tettwalim d acu i iḍerrun di ddunit n wass-a. Awal.